24e section des scènes de la vie privée, tome 2. Cet enregistrement LibriVox fait partie du domaine public. Scènes de la vie privée, tome 2, mémoire de deux jeunes mariés par Honoré de Balzac. 23. Felipe à Louise. Quand Dieu voit nos fautes, il voit aussi nos repentirs. Vous avez raison, ma chère maîtresse. J'ai senti que je vous avais déplu sans pouvoir pénétrer la cause de votre souci. Mais vous me l'avez expliqué, et vous m'avez donné de nouvelles raisons de vous adorer. Votre jalousie à la manière de celle du Dieu d'Israël m'a rempli de bonheur. Rien n'est plus saint ni plus sacré que la jalousie. Ô mon bel ange gardien! La jalousie est la sentinelle qui ne dort jamais, elle est à l'amour ce que le mal est à l'homme, un véridique avertissement. Soyez jalouse de votre serviteur, Louise. Plus vous le frapperez, plus il léchera, soumis, humble et malheureux, le bâton qui lui dit en frappant combien vous tenez à lui. Mais, hélas, chère, si vous ne les avez pas aperçus, est-ce donc Dieu qui me tiendra compte de tant d'efforts pour vaincre ma timidité, pour surmonter les sentiments que vous avez crus faibles chez moi? Oui, j'ai bien pris sur moi pour me montrer à vous comme j'étais avant d'aimer. On goûtait quelque plaisir dans ma conversation à Madrid, et j'ai voulu vous faire connaître à vous-même ce que je valais. Est-ce une vanité? Vous l'avez bien puni. Votre dernier regard m'a laissé dans un tremblement que je n'ai jamais éprouvé, même quand j'ai vu les forces de la France devant Cadix, et ma vie mise en question dans une hypocrite phrase de mon maître. Je cherchais la cause de votre déplaisir sans pouvoir la trouver, et je me désespérais de ce désaccord de notre âme, car je dois agir par votre volonté, penser par votre pensée, voir par vos yeux, jouir de votre plaisir et ressentir votre peine, comme je sens le froid et le chaud. Pour moi, le crime et l'angoisse étaient ce défaut de simultanéité dans la vie de notre cœur que vous avez faite si belle. Lui déplaire, ai-je répété 1000 fois depuis comme un fou. Ma noble et belle Louise, si quelque chose pouvait accroître mon dévouement absolu pour vous et ma croyance inébranlable en votre sainte conscience, ce serait votre doctrine qui m'est entrée au cœur comme une lumière nouvelle. Vous m'avez dit à moi-même mes propres sentiments, vous m'avez expliqué des choses qui se trouvaient confuses dans mon esprit. Oh, si vous pensez punir ainsi, quelles sont donc les récompenses? Mais m'avoir accepté pour serviteur suffisait à tout ce que je veux. Je tiens de vous une vie inespérée. Je suis voué. Mon souffle n'est pas inutile, ma force a son emploi, ne fût-ce qu'à souffrir pour vous. Je vous l'ai dit, je vous le répète, vous me trouverez toujours semblable à ce que j'étais quand je me suis offert comme un humble et modeste serviteur. Oui, fussiez-vous déshonoré et perdu comme vous dites que vous pourriez l'être, ma tendresse s'augmenterait de vos malheurs volontaires. J'essuierai les plaies, je les cicatriserai, je convaincrai Dieu par mes prières que vous n'êtes pas coupable et que vos fautes sont le crime d'autrui. Ne vous ai-je pas dit que je vous porte en mon cœur les sentiments si divers qui doivent être chez un père, une mère, une sœur et un frère? Que je suis avant toute chose une famille pour vous, tout et rien, selon vos vouloirs? Mais n'est-ce pas vous qui avez emprisonné tant de cœurs dans le cœur d'un amant? Pardonnez-moi donc d'être de temps en temps plus amant que père et frère, en apprenant qu'il y a toujours un frère, un père derrière l'amant. Si vous pouviez lire dans mon cœur, quand je vous vois belle et rayonnante, calme et admirée au fond de votre voiture aux Champs-Élysées, ou dans votre loge au théâtre. Ah, si vous saviez combien mon orgueil est peu personnel en entendant un éloge arraché par votre beauté, par votre maintien, et combien j'aime les inconnus qui vous admirent. Quand par hasard vous avez fleuri mon âme par un salut, je suis à la fois humble et fier. Je m'en vais comme si Dieu m'avait béni. Je reviens joyeux, et ma joie laisse en moi-même une longue trace lumineuse.
elle brille dans les nuages de la fumée de ma cigarette, et j'en sais mieux que le sang qui bouillonne dans mes veines est tout à vous. Ne savez-vous donc pas combien vous êtes aimé? Après vous avoir vu, je reviens dans le cabinet où brille la magnificence sarrasine, mais où votre portrait éclipse tout, lorsque je fais jouer le ressort qui doit le rendre invisible à tous les regards. Et je me lance alors dans l'infini de cette contemplation. Je fais là des poèmes de bonheur. Du haut des cieux, je découvre le cours de toute une vie que j'ose espérer. Avez-vous quelquefois entendu dans le silence des nuits, où, malgré le bruit du monde, une voix résonnait dans votre chère petite oreille adorée? Ignorez-vous les 1000 prières qui vous sont adressées? À force de vous contempler silencieusement, j'ai fini par découvrir la raison de tous vos traits, leur correspondance avec les perfections de votre âme. Je vous fais alors en espagnol, sur cet accord de vos deux belles natures, des sonnets que vous ne connaissez pas, car ma poésie est trop au-dessous du sujet, et je n'ose vous les envoyer. Mon cœur est si parfaitement absorbé dans le vôtre, que je ne suis pas un moment sans penser à vous. Et si vous cessiez d'animer ainsi ma vie, il y aurait souffrance en moi. Comprenez-vous maintenant, Louise, quel tourment pour moi d'être, bien involontairement, la cause d'un déplaisir pour vous et de n'en pas deviner la raison? Cette belle double vie était arrêtée, et mon cœur sentait un froid glacial. Enfin, dans l'impossibilité de m'expliquer ce désaccord, je pensais n'être plus aimée. Je revenais bien tristement, mais heureuse encore, à ma condition de serviteur, quand votre lettre est arrivée et m'a rempli de joie. Oh, grondez-moi toujours ainsi. Un enfant, qui s'était laissé tomber, dit à sa mère: Pardon, en se relevant et lui déguisant son mal. Oui, pardon de lui avoir causé une douleur. Eh bien cet enfant, c'est moi. Je n'ai pas changé, je vous livre la clé de mon caractère avec une soumission d'esclave. Mais, chère Louise, je ne ferai plus de faux pas. Tâchez que la chaîne qui m'attache à vous et que vous tenez soit toujours assez tendue pour qu'un seul mouvement dise vos moindres souhaits à celui qui sera toujours votre esclave. Felipe. Fin de la 24e section.